Kɛ run waŋ malɛ kɛ cäŋ däär malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath diaal tin diaal ner kɛ malɛ gat yiëël malɛ. Malɛ gua̱ndɔɔŋ dual gat wec duel malɛ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mɛrɛ mama nya gat wec malɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa ci lɔcdä tɛth kɛ nɛndu mam. Nerɛ yɛ yɛn diaal gat luac jɔc col malɛ gat gat nyaŋ gɔn ci ner kɛ malɛ mi gɔaa. Yɛn nɛ kä diaal ɛ tɔ̱ nɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ nyi mari Meri malɛ mal mi gɔaa. Ala wä ci ciötkun cä kɛ bä luäŋ kɛ kuɛni bä luny raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Tɛkɛ mi ca kui̱ li̱eŋ ɛnɛ kɔn. Mi wä run kɛ run waŋ cä bä raar cä yi jiök ɣöö ɣän cä bi luny raar. Bä rɔɔdä la moc kɛ wukin mi duŋ ti̱i̱t. Kɛ ɣöö tɛkɛ mi bä la̱t ci tha̱a̱ŋ kɔn ca naŋ ɛ kɛn ca ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ kuëëth wurä mi naan. Ɣöö dɔ̱ŋ ci wur bulä mi naan cäŋ ɛ kuɛth dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ palä ni ɣöö dee tekɛ mi dee la̱t ciɛ jɛn. Yɛn ɛ kä diaal tin kɔn ɛ guur yɛn ɛ kä pec ciɛ jɛn cä lɛ jiɛn ɛ jɛ ɣöö tɛmɛ mi dee la̱t kɔn diaal tɛmɛ mi lät kɔn ɛ ciɛ jɛn. Ɛn tɛmɛ cä bɛ raar kɛ ɣöö ci tɛlpon ni ti ŋuan cikɛ cop cikɛ yɔ̱a̱t kä message ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Okay. Ɣän a kua̱r latdä mɔ latdä mɔ kä bä rɔɔdä muɔc kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti̱i̱t ca ka̱m raar cä bɛ raar gua̱a̱th ɛmɔ. Wanɛ kä update ni kɔn tin go̱rɛ wä bä nyɔk kɛ luc kɔn ɛn täämɛ ala ɣöö. Ɣän tɛ ruac mɛ cä la̱r yɛ kɛ ni naan diɔ̱k tɛ kɔn ɛ ci wä jɔw kä cä ruac kä rɛw. Cä ruac kä rɛw rɛydɛ kä mëë latdä latdä jɛ kɛ gaat Pul Wäär. Gaat Pul Wäär bä yɛ thiec ɛn täämɛ ala ɣöö tëë diaal ɛ kɔn tëë latdä cä rɛ mi ci ka ka̱a̱cni. Ŋäni ci thuɔ̱cɛ pɛn guäthdɛ. Ɔn mi ci thuɔ̱cɛ ku pɛn guäthdɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin kɔn la li̱ŋ kä pec ɛmɛ kä la kɔn a guur ni ciaŋ. Ɛ ɣöö göök ti kɔn te rɛy lɔɔkä ci gua̱a̱rdiɛn cɛ thuɔ̱k. Göök ti te rɛy gan wäär ci gua̱a̱rdiɛn cɛ thuɔ̱k. Nɛy diaal tin kɔn tin cual kɛ diëël cieŋ ciɛ gaat cieŋ. Kä kɛn i̱ ti kɔn a ba lätkiɛn ba kä guɔ̱ɔ̱rä kɛn cuarɛ ga̱a̱c kɛ min ci tuɔɔk kä Ayod. Kɛ ɣöö ɣän ca lat kɛ 3 days ago cä yi jiök ɣöö nɛnɛ wur mi cɔal kɛ Makuac Tut mi gäk rɔɔdɛ duëël. Lo̱n ɣöö bɛ rɔɔdɛ dik liɛɛr kɛ ɣöö nɛy ti tɔt ti kɔn tɛkɛ kɛ kä kumɛdiɛn gua̱a̱th ɛmɔ kui̱ kɛ. Cä gaat Pul Wäär cä kɛ jiök ɣöö yɛn ɛ go̱r ni ɣöö bi nɛɛkɛ bikɛ cop ɛn täm ti rɔy thokdanɛ. Ɛ wa ci tɛk cɛ ri jɛ na ŋuan. Cikɛ cop. Dhɔr mi cɔal kɛ Ayod. Ala ɣöö ca deny te thi̱n ɛ wän ca nyɔk kɛ mi rep kä jɛ duŋdɛ ɣöö ciɛ riɛk ɛn ɛmɔ. Mëëdan ɛ ruac ɛlɔ̱ŋ ciɛ wä ba lɔw lo̱c ji̱ Ayod. Tiɛmä ni nɛm pua̱nykiɛn kɛn i̱ dɛ kɔn i̱ cɔal kɛ ca ba Ayod. Kɛ ɣöö wur ɛmɛ mi cɔal kɛ wur jäŋä mi nyieeny kɛ kɔn kɔn i̱ dɛ kɔn i̱ cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri thil ram mi pälɛ. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tiɛmä ni ca ba Ayod. Ŋot dɛ thilɛ mi to̱l gaat bo̱r cäär. Ɛn mäc kälɛ jɛn puɔ̱nydɛ mi wa wän naŋ kɛ jɛ kɛn ce̱tkɛ min ca rial kä kɛn tämɛ kɛn tuɔ̱ŋkiɛn kɛ rɛw. Yɛn lɔw ma kua̱ go̱r ɣöö bä la̱r yɛ. Ɣöö tuɔ̱ŋkiɛn kɛ rɛw kä cärɛ mi ŋäc yɛn ɛn i̱ wän. Tuŋ ɛmɛ wëë kɛ pal luɔ̱nyɛ wa bɛ wä kɛ däär. Bɛ wä kɛ däär bɛ jiɛn kä Ayod ala ɣöö dee wurä mi cɔal kɛ Makuac Tut. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti tɔɔt kɔn ɛn tekɛ kɛɛl. Pla dee diɛn an ci ben. Sorry. Cuarɛ ŋa yɔt kä nɛ te yɔt yɛn a kä te cuarɛ ŋa yɔt kä cä ben live jɛn live in go̱r yɛn ɛmɛ naath. So jɛn ɛn ŋän ɛn kuɛ luny kä pec. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ wa bikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p pal luɔ̱ny. Yɛn tuŋ nan tekä pal luɔ̱ny. Ciɛ nɛy ti kɔn tekä pal luɔ̱ny. Cuarɛ withdraw. Cia tekɛ ko̱r mi ci cop kä yɛ mi bi jiɛn kä Ayod. Bi dee Makuac bɛ cop kä yɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn cɛ la clear. Ŋänɛ kä live video. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram kɛl mi ci duɔ̱ɔ̱c ɛlɔ̱ŋ mi naan diɔ̱ɔ̱ŋ a ɣöö cɛ gɔaa bi te lät kä mi lät mɔ. So ber guur ŋä kui̱ ɛmɛ cuŋ nyɔ yɔt kä ka̱ny lät. So jiɔni yɛ yɛn gaat bo̱r cär ɣöö tuŋ nan tekä pal luɔ̱ny. Dɔ̱ŋ dee yɛn wä däk yɛn ɛ. Cuarɛ jɛ däk cia tekɛ ko̱r kɛ pal luɔ̱ny. Pla nɛ mɛ mɛ wëëkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p Gadiaŋ. Min kulɛ pɛn dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc yɛn kɛ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ gaat bo̱r cär. A jɛ nan bek kɛ ŋäraar ɛmi ciek kɔn pla ɣöö kɛn cikɛ move. Ala ɣöö ci duɔth ni gua̱a̱th mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɔpdiɛn kɛ yɛ. Duŋdɛ ɣöö tɛkɛ mi go̱o̱rä bä confirm. Mi bärɛ nyɔk kɛ bä raar yɛ cäŋ wa bä raar i̱ wäär kä yɛ yɛn ji̱ Africa. Tɛkɛ mi a guɔ̱ɔ̱rä na kä nɛy ti kɔn in. Sorry. Cuŋä nyɔk kɛ yɔ̱ɔ̱dä kä kindly bä i̱ cɔal jɔw. Ya tɛkɛ ram mi a yɔ̱ɔ̱dä duɔ̱ɔ̱r. Mi luni ɣöö jɛn ba nyɔk kɛ mi guɔ̱ɔ̱rä jɛ, bä bɛ raar kɛ jɛ yɔɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn te thi̱n ɣöö kɛn gua̱a̱th nan cikɛ cop thi̱n exactly. Tɛkɛ ram mi a lät kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɣöö jɛn ba nɔ raar kä yɛ ba bɛ lar yɛ ɣöö cikɛ cop gua̱a̱ndiɛn. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ lär yɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p Mɔrleni, Mɔrleni. Ci nɛy tin kɔn la kua̱rkiɛn ni kä David Yaw Yaw, MP ni kiɛn ti kɔn a te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit, let's say members of parliament, kɛn diaal la nyin dhɔaariɛn. Cikɛ jiɛn ala ɣöö cikɛ wä kä Greater Pibor kɛn diaal kɛ mobilization. Nɔn wä wä kɛ ruac kɛ caap tin kɔn te kä mi ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi ba lar yɛ bä ɛn ɣöö ɛn tuŋ ɛmɔ mɛ tekɛ Mɔrleni mɛ mi guiy yɛn ɛ ciɛ dɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ dee la̱t ɛn tämɛ. Cuarɛ jɛ yäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ jɛn lätni yio̱w. Kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ di̱tkiɛn, ciɛ kua̱rkiɛn cikɛ jiɛn cikɛ wä. So nɔmɔ information mä ka̱mɛ yɛ. Min dɔ̱ŋdiɛn dee nyɔk kɛ lär yɛ ɛ duŋ arbiɛcni. Arbiɛcni kanɛ kɛ ɣöö mi tëëkɛ arbiɛc mi bo̱r, kɛ arbiɛcni kun diaal kɔn jäl kɛ yɛ. Tuɔɔk rööthdiɛn. Ala kɛn pua̱nykiɛn bikɛ ben kɛ piny kä bikɛ bo̱k kɛ nhial. Kä jɛn go̱r kɛn arbiɛcni kɛn. Bikɛ ben kɛ piny kä jɛn bikɛ bo̱k kɛ nhial. Mun ni ɣöö bä yɛ lar nɛmɛ kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th bɛ rɔɔdɛ wä nɛn thi̱n ɔ ca bi ŋi̱i̱c ba yɛ näk kɛɛl yɛn diaal. Duundɛ ɣöö arbiɛcni go̱rɛ jɛ gua̱a̱th wä jɛn bia kä moc kɛ biɛl mi cäät kɛ piny. Ruathɛ kɛ. Ruathɛ kɛ kɛ tuäk. Ɛ kä cäät kɛ muɔ̱ndun ɛnan ɛ te yɛn thi̱n. So ti ti kɛn kɔn luɔc kɛ ŋäraar plus ɣöö yɛn ɛ ti kɔn ci diɛɛr kɛ ɣöö ca lar ɣöö tɛmɛ lat tɛmɛ lat ni jɛ puc. Ala ɣän cɛ dee jiɛɛr ɛ lat kɛ ɣöö ci raan cɛ kuëth ca kuëth ca yɛ pay tuɔɔk. Nɛy diaal kɔn ti ruac gua̱a̱th ɛmɔ. Ciɛ jɛn ɛn dee päl ɛ duundan kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ diaal. Kɛ ɣöö ram mi tëë mi cɛ kui̱ni jɛ liɛŋ. So tɛmɛ lat ni jɛ ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Tɛmɛ lat ni jɛ mi ca lɛ go̱r ɣöö ba lɛ lat. Lakin cɛ ŋä pen ruac, by the way. Duŋdɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ bi te thi̱n kɛ ta̱a̱ mi ciɛ ta̱a̱ la tekɛ ŋä thi̱n i̱ wän. Bakɛ ku lat kɛɛl kɛ ɣöö ci nɛy ti ŋuan cikɛ yɔ̱a̱t ni mi ca liŋ wä run kä report la, lat a wä run ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ yɔ̱a̱t. Ci na yɔ̱a̱t raar kä ci na yɔ̱a̱t bä kä ci na yɔ̱a̱t ɛ wi̱i̱ni ti nɛy thi̱n kä mäni Africa. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn luɔc i̱ jɔw kɛ kui̱ kɛ yɛn gaat Bor cäär. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣɔaa Ayod ca dee dee ca rep. Ala nɔ ɣöö Makuac Tut ɛ jɛn solution dee nɔmɔ. Ala ɣöö tëë go̱r solution ɛ Gatun ɛ Makuac. Gatun ɛ Makuac kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Dak Kueth cikɛ pel. So lar a yɛn diaal ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱r nya di̱t yiet kɛnɛ gaat näärɛ. Thilɛ mi bikɛ nyan. Mun ni ɣöö nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ tiɛmɛ ni kuay ti kɔn te kä Ayod. Kɛ ɣöö kɛn gaat kɔn te kä Ayod ti la caap ti kɔn. Ala ja̱ŋ cärɛ thɔl. Ja̱ŋ cärɛ thɔl. A jɛn an cia kulɛ nɛn tämɛ kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ cɛ ben kɛ kɛ. Nɛy tëë kɔn ɛ ca juɔc kä Pajut. Ɛn kuäär jakä thi̱n ji̱ ruac na. Mɛ te ruac thokdan nɛ tämɛ kuäär jakä thi̱n ji̱. Kɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan nɛ ca näk nath ca tok kɛn ti la ca Bor cärkɛ mi cä ruac thi̱n wä run. Ɛ ɣöö wur jäŋ mi nanɛ te kuäärä cɛ ŋa̱c ɣöö cɛ pel ŋuɔ̱t ni rɔɔdɛ ŋa̱a̱ny. Kɛn caap Jinub Sudan diaal go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ cuuc. So kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛ nanɛ go̱o̱rä bä nyɔk kɛ rɛp yɛ. Ɣöö ci Ayod cɛ tekɛ tuŋ gaat Bor cäär. Ci Ayod cɛ tekɛ tuŋ lakin thim bi ɛ tiam. Kɛ nɛnɛ nɛɛnɛ jɛ. Ala ɣöö kek bɛ tööl. Kek bɛ tööl cäŋ a wa tɛɛk kɛ juath te mi̱thkiɛn cuŋä jɛn kek bɛ tööl. Wunä ni ɣöö thil ram mi ku panic. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn ɛ mi ca rialikä kɛ nɛy ti kɔn. Mun Lual ci ji̱ kɛ jɛ lar ɣöö ci ja̱ŋ bi nyuur thi̱n. Mun Lual ca lar kɛn ɣöö ci ja̱ŋ cɛ bi nyuur thi̱n. Wunä ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Jɛn nan a go̱r kɛ kɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn mi dee nyɔk kɛ mat thi̱n. Ɛ kui̱ ŋa̱t kä. Ɛ kui̱ dholi dan. Cia video dɛ cia nɛn ca nyɔk mi ca cia. Ɛ ɣöö kɔn. Do̱ran cɛ confuse la lar yɛ. Do̱ran cɛ confuse. Mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ ca liɛŋdɛ ca yɛ nhɔk. Nhɔk ni mi jiääk jɛ nan la ŋuan ji̱kɛ. Liɛmɛ yɛn diaal kɛ kɔc lɔcdun. Ɣöö ciek cɛ ca ni wal ɣöö la kuɛth kɛ jɛ kɛ wut. Mi cia kui̱dun cia lat kä cia nyuɔ̱th ɣöö jɛn cɛ mi jiääk cɛ lat kuɛ pälikä. Cɛ pälikä kä yɛ kɛ ɣöö ti kɔn cɛ lat. Kɛ ti dee duec kɛ kɛ Kuoth ɛnan ca kɔn cakɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ nan cɛ nɛn jɛ mi cɛ wä kä profile kä video ni kɛ ti kɔn cɛ nɛn. Cɛ rɔ nɔŋ lam kɛ lɛpdɛ kä ruaadɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ thiɛ kɔc lɔaac kä yɛ. Kɛ ɣöö gak nan ci gak kɛ yɛ lä yɛn na. Kɛ gak. Cäŋ kä na apologize bɛ dee ruac mɛ dee lar yɛ. Kɛ do̱ran cɛ confuse. Nɛy ti kɔn a te rɛy dɛn täämɛ. Canɛ bi thɔy ni nyinkiɛn. Ji̱ ram mi ŋot ti kɛ lɔc nuäärä mɔ. Kä ŋot kɛ mi ŋäc iŋɔ a gua̱a̱r nan a ti thi̱n. Ci bi thɔy ni nyin ɛn tin kɔn tekɛ ti lat kɛ kɛn. Kɛ kui̱ do̱ran kɛ ɣöö jɛn gɔaa kuɛ mi jiääk kɛ kɔn kɛnɛ kuɛ mi gɔaa. Kä yɔ̱ŋ kɔn kɔn cɛ yɔ̱ŋ kɛ tëk nan te kɔn thi̱n gɔw kä kɛ kɔn. Kɛ nɔmba ran kɔn nuääri. Ciɛ jɛn. So jɛn ram mi kui̱ mi latdɛ cäŋ tëëkɛ mi cɛ lat kuɛ pälikä. Palɛ jɛ kä kööb bi Kuothdan bi ti kɔn cɛ lat bä kä cu cuɔl kɔn a gɔaa. Ciɛ jɛn. Kuothdan ti kɔn cɛ lat dhoolidan jɛn bä kä cuɔl kɔn a gɔaa. Bä kä cuɔl kɔn a gɔaa ɣöö tok nan a dɔlɛ. Bɛ wa jiäk lɔaac kä jɛ ko̱ jɛn mi guiy jɛ ɣöö tuŋ nan a te nɛɛkɛ tekɛ thi̱n. Mi ca kɛ jo̱o̱c. Jɛn puɔ̱nynɛ mi wakä wä jo̱o̱c bɛ cu puɔ̱ny kä rɔaadɛ kä bɛ cu luny jɔw. Ala kɔn thilɛ kɔn mi lät kɔn ɛn tämɛ kɔn nɛy ti tin kɔn cal kɛ ji̱ cuŋä. Thilɛ mi lät kɔn ɛn tämɛ mi go̱r kɔn ɛ ɣöö dee radädiɛn. Dee radädiɛn dee rɛ jiɛɛn go̱r kɔn ɛ ɣöö kɛn ca Junub Sudan diaal kɔn ɛ ca damage. Ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ba kä luɔc jɔw. Ɛ ram kɛl ba kä nɛy ti kɔn ɛ ca ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ thilɛ wun wärä mi la kueth mëëdan. Wun wärä ca la pa̱r ni wä bɛ kueth. Mi jɛ wä kueth ciek la kueth ɛ gua̱a̱n duɔ̱ɔ̱c jɛ. Kä ca jɛ liɛŋ kɛ gar gua̱a̱n. Luni ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱ri mi kueth kä media di̱i̱t mɛ guiy kɛ kɔn tinɛ. Ɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri mi cɛ tekɛ mi tɔt mi ca luɔc jɔw Kuoth rɛydɛ. Kɛ kui̱ ciɛŋä mi jiääk ca kɔn la̱th tinɛ wur jäŋä. So liɛmɛ ni pälä kä kä yɛn dhɔl diaal. Palɛ jɛ kä. Cä message ni kun ɛn mani video ni kun mama ni diaal ci bä raar. Wec kɛɛliw ca bä raar, by the way. Kɛ kui̱ bulletin kɔ̱kiɛn tin kɔn ci yɔ̱a̱t kɛ telephone. Bi la ɣöö jɛn ciɛny kɔn naath. Palɛ jɛ kä. Ɛ ruac nan cä lat wee run cia nyɔk kɛ mi nɛn yɛn kä video nan cä cia. Ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn jɔwä ca lat ɛ nɛ kɔn. Mɛn gɔaa lat kɛ nɛ kɔn wec gua̱a̱r. Mi gɔaa kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Mi gɔaa kɛ kɔn bi ca Junub Sudan diaal ti kɔn ca pieth mi jiääk. Ɛn nɛy ti thilɛ mi ŋa̱c kɛ kɛn bɛ kɛ luɔ̱c kä kɔn. Ŋäni cia kɛ nɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ thaar Jubɛ. Ca kɛ wä käp kɛn can diaal kɔn ca juɔc dɔɔr ɛ Salva Kiir Mayardit. Tin tekɛ guɔ̱r kumɛ. Ti thilɛ mi lɛl kɛ kɛ ca kɛ wä käp ɛ kɛn jop jiɛɛn gua̱a̱ny jap kɛ tɔ̱ɔ̱ŋkiɛn tin. Kä ca kɛ nööŋ. The same ruac ɛmɔ jɛn nan ɛ lat ɛ wä run. Ɛn ɣöö yɛn nɛy ti kɔn bi ja̱l kɛɛl ciɛ gua̱th ti bia rɛt tɔ̱. A thil dɛl kɛl kä dee diaal tin kɔn bia jɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p mi bi cɔɔt ɛ tööl. A thil ciɛ kɛl kä män diaal tin kɔn tin näk cɔwkiɛn gaatkun. Mi bi li̱w kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn ji̱ wei. Kän kɔc luaac, kän kɔc luaacdan ɛmɔ bɛ luɔc kɔn kɛ gɔɔy. So jɛn nan a gör ɛ ɣöö bä nyɔk kɛ lär yɛ ɛ ɣöö la ti kɔn lat a wä run kɛ kɛn kɔn cia cu nɛn. Ni ɛn thok dä kɛ video wä run. Cia kɛ cu nɛn kä nɛ kɔn tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ti te thaar Jubɛ. Kän ɛ ruac kɔn ɛ kɛ. Ɛ ruac ɛ dan ɛ ca lat. Ɛ muktäb in di̱i̱t. Ɣöö kɔn thilɛ cap South Sudan ɛ banɛ nɛmɛ kɛn kɔn yɔ̱n mac. Banɛ loc ni täkä mëë dan ɛ gör kɛ kumɛ kä jalap kɔn ɛmɛ. Ɛ mi ci nɛy diaal cikɛ cuuc. Kä to be honest ɛn ɛmɛ bɛ nɛy diaal bɛ kɛ nööŋ kɛɛl. Ɛ jɛn i̱ cia cu nɛn tämɛ kä jur diaal kɔn ruac. Tha̱a̱ŋkiɛn ca lon ɛ jɛ tha̱a̱ŋkiɛn lɔt kɛ nɛy. Ɛ ɣöö ci na cuuc rɛy thɔŋ mi. Ci kumɛ cɛ jɔɔy ɛn ɣöö jɛn cɛ la business. Ɛ la ɣöö jɛn ca loc ɛ la ɛ duŋ family. Ɛ business family kä kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ gal Salva Kiir Mayardit. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ miɛɛr. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ ba la̱r kɔn ɛ ɣöö ka̱n ɛ kɔc luaac cäŋ na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. A kɔn na̱k kɛ thil näk mi leny 2016, 2014, kɛ 2013. Thilɛ leny mi, thilɛ näk mi leny kɛ. Thilɛ mi leny duun 2013. An ɛ yɛ lar nɛmɛ. Ɛn nɛmɛ jɛn bi nɛ kɔn te ca kuny kɛ kɔ̱a̱k kɛl. Ɛ jɛn bikɛ col. Kɛ ɣöö jɛn banɛ cu tekɛ justice. Bi nɛ kɔn te ci li̱w ba kɛ col nɛmɛ. Kanɛ kɔc lɔaac cäŋ tɛkɛ mi jiääm ca lät kä yɛ kɛ ɣöö jɛn bia kulɛ kɛy. Kɛ ɣöö cia nɛmɛ cia to̱o̱k. Kanɛ kɔc lɔaac. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ jal kä dɔɔr gua̱n i̱ diaal kɔn i̱ guiy yɛn a thi̱n. I̱ diaal kɔn i̱ te kä Equatoria kɛn i̱ diaal kɔn i̱ te rɛy ti bek kɛ kui̱ lɔɔkä. Kanɛ kɔc lɔaac. Kɛ wä ba i̱ cu ka̱m i̱ go̱r yɛn ɛ kä nɛy ti̱ti̱ tin kɔn i̱ na̱k kɛ naath ɛ kɛn. Ba kä cu wä thiec kɛ ma na̱k kɛ naath. So ɣän ɛ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ ka̱m kɔn ba raar kɛ kui̱ kɛ wä jiö yɛ cuarɛ diɛɛr ciɛ wä cä ga̱a̱. Cä rɔ dɛm ɛ luäŋ kɛ mi dee gaak kɛ lat nan ta̱a̱ thi̱n ca cuuth ɛ ɣöö ba lat. Kä jɛn la lar jɛ thilɛ mi go̱o̱rä in return thilɛ mi go̱o̱rä. But cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ do̱rä cäŋ ci raan cäŋ a kuɛ cä lat ca dee päl ji̱ tɛmɛ lat ni. Mi ca go̱o̱rä ɣöö dee rɛ la moc kɛ wä ki lakin cia wee yic bä luny raar. Min dɔ̱ŋdiɛn dee nyɔk kɛ käm kɔn ɛ duŋ ɛ nöp ɛnan ɛ cä lar mi nan kɛ thuɔ̱kdä kɛ video nan kɛ kän yɛn ɛ liŋ yɛn ɛ reality. Kä dan ɛ Solomon, Solomon Gatdet tɛkɛ dit mɛ käm raar na. Dit ɛnan ɛ ba tɛr ɛ ko̱r ɛ gua̱n ɛ kɔn. Dit mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ gua̱n ɛ kɔn tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ kɔn. Gua̱n ɛ kɔn ca buɔth ca puɔt ɛ kɛn kɛ wuni ti go̱o̱r ɣöö puc banɛ kɛ praise. Wuni ti go̱o̱r kɛ jɛ puc ɣöö banɛ kɛ praise. Jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ kɛ lar cukren. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bɛ kɛ naŋ ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba dietdiɛn ba ka̱m raar kä diet. Go̱o̱rɛ yio̱. Solomon a gat kɛl mi ci rɔɔdɛ ŋuɔ raar ce̱tkɛ gaat tin kɔn ti li̱w kä kɛmni. Ala ɣöö tɛkɛ ta̱a̱dɛ ni cɛ ŋɛ̈tdan ɛ ci kumɛ na mɔ mëë cɛ loc rɛy kä ca kɔn wä cieŋ a jiäk tin tɛkɛ ta̱a̱dɛ känɛ rɔɔdɛ jak kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ la̱th rɛy. Tɛ raar. Lätdɛ nyin kɛ diaal kɔn lätdɛ kä raar thilɛ gua̱a̱m jiäk ɛ luäk thi̱n. Cɛ kɔn thiec. Ɣöö dee mɔ yio̱w ti kut a rɛw dɔlɔr. Ti derɛ diet mɔ derɛ wä ka̱m raar kɛ jɛ diet ca ka̱m raar wä derɛ jakä studio go̱r nɔ dee release. An ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n mi wee bɛ raar in diet ɛmɔ. Bɛ kɔn luäk kɛ ɣöö diet kɔn ɛ kɛt kɛ Solomon. Ɛ message mi la jak kɔn kä bum. Mi cia kɛ nɛn tämɛ cä kɛ la̱th wanɛ mɛ. Ŋä nyandɔw. La kɛ ɣöö kɛ dhuk kar pi̱i̱ ji̱ni kɛ diaal. Amäni riey nhial. La ŋɛɛnyɛ kɛ ŋɛɛny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. La muɔcɛ ŋä kɛ ŋɛɛny kɛnɛ buɔ̱m pua̱ny. Kɛ ɣöö nɔ mi tɛɛkɛ ram mi ci Kuoth cɛ lɔcdɛ cɛ dɔ̱ŋ gua̱nan ɛ tɛth thi̱n cä bɛ raar. Muɔcɛ gatdan kɛ yio̱w ti kut da̱ŋ rɛw dɔlɔr. Gatdan ni Solomon muɔcɛ jɛ kɛ kut da̱ŋ rɛw dɔlɔr. Ji̱ ram mi bi ruac ɛmɛ biɛ liŋɔ. Kut da̱ŋ rɛw dɔlɔr. Ŋun kɛ ba diet ɛmɔ ba wä ka̱m raar. Ba wä ka̱m raar kä bi gua̱n kɔn bikɛ wä buɔ̱m gua̱n an tekɛ thi̱n. Ɛ ko̱r ɛn ɛmɛ mi lätdɛ wur ɛmɛ jɛn dɔ̱ma yɛt ɛmɛ derɛ yɔ̱t kä front line. Kä kɛl mi gɔaa bä kɛ kɔn mi jak kɔn kä bum. So nɛmɛ ca lat wee run kä ca wä lat kɛ last video dämɛ last kä video mi ca mi ciɛ jiɛ cɛ wä. Thilɛ ram mi la bäk raar ɛ la wee jɛn bɛ nyɔk kɛ luɔ̱ɔ̱c. So ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ nɔŋ raar. Bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar gat bo̱r cɛ ta̱yɛ jɛnä ŋa̱cɛ jɛ ɣɔɔ a yöt. Ci ma kuac tut ci dee dee cɛ cop. Ala ɣɔk tëë kɔn ɛ lat kɛ ba na ma kuac tut tëë ɣɔk ti näk ɛ ŋut ɛ kɛɛl cɛ näk ni ɣɔk. Go̱r nɔ bi dɛp bi damɛ diɛn bɛ cop mi luni ɣöö tämɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ Ayod cɛ la county kɛl mi te rɛy kuur. Dhɔr mi cɔal kɛ Ayod cɛ la county kɛl kä Makuac. But caap kɛ ka gek-ni. Ce̱tkɛ min cia liŋ ɔ i̱ tha̱a̱ŋ kiɛ rɔ̱diɛn mat nɛy ti kɔn te kä front line. Tiɛmä gaat tin kɔn te thi̱n yɛn män kɔn guic yɛn kä Ayod County. Wuɔyɛ rɔ̱dun la maar jäŋɛ cɛ rɛm a thua̱a̱r. Wuɔyɛ gaat kä nɔanɛ kɛ. Mi cia rɔ luɔ̱ŋ kɛ ben cɔɔr kui̱ wëë pal luɔnyɛ kä derɛ gɔaa puc ɣöö dee wä ni yɛn kɛ ben cɔɔr. Derɛ wee ben rɛy kui̱ wëë rɛy lɔɔkä mɛ. Kɔn kui̱dun ɛmɔ tämɛ wëë rɛy däärä di̱i̱t mi. Jɛn bɛ la piël köör. La ɣöö kɛn cikɛ move. Cikɛ thieek kɛ yiëë lɔ̱ŋ ala ɣöö cɛ cärɛ kɛ thok kɛn wun. Duundɛ ɣöö tɛk kɛ ram mi a go̱rä kä tin diaal kɔn gua̱ny cikɛ pek thi̱n. Bä luny raar kɛ jɛ. Ɛn thank you so much, Kuoth malä yɛn diaal puɔth.